Samson ki ling ningkan trok sikep rap phi pleng de da phita silong long taekwondo a coach klem dun bom lang non ke bang ji phong thong kep rai si ZKYF amai phan phuluni KCST PMI kiseng Crow disposal plate lapen glass kasila makor kangpu nangli jongsi reels kaselam lapen mohor kenep ning ke hangabang phubang phipulo tangte nangli ke the kason rat atheng no an ke paklangji lapen rat phan kapachi ni je phan Karbianglong tourism sai campaign war sai keme nangwan bilo Karbianglong tourism sai campaign patirpi ponsi world tourism ani phan reels making lapen photography competition kibi pon reels kaselam lapen mohor kene bat happy ke Karbianglong along kijui kelangadim mate tourist adim local cuisines lapen Karbianglong art and culture abuthat nangji lapen reels abang kiding nai seta second thongkap kithi nai seta second crip ho angbong nangji kijut si kideng ponji ke chiti ni phai gora drop arni anghenlo bangsuka chepate along ke haya bangal seta tangka kereng surikep long poneji tangte langmesana reels selamra mohor ne igra lo iklot non Karbianglong tourism@gmail.com along lapen nalike thek pena jok chepalong ponik non surikep atangka Karbianglong live prime time birta long peneli sami beauty baby non birtang ton pen arjuponitha taekwondo black belt Samson kileng arta ningkan troxike rapli pleng tanglo alangli lapuan arta pleng dera phiseta a o kapran ki misena jok silong along taekwondo a coach klempong lang bangso ang thek lake kidam tang chiti ni phai kre ke thomarni silong karbi hemtun kangpu husitame chipaklang dun lang Pier Thelong ajada sai le claim dam ji sitami aprang si kinang sorabang ki e ok epran henlo jong si e ok epran le nang ni sen pen jakong chilong puluti ajada sai hin sitami claim pon unlo la son si taekwondo black belt Samson killing alang li maham ke thekwek arong lake dongmukak wo phongtok bi arong henlo alang li artaning kaning ko ra pho hut pen taekwondo long charlie dun si non an ke alang li artaning kan troxi ke prati an pling tanglo non amat alang li silong mongmen song taekwondo school world taekwondo federation along si taekwondo a coach klempon bomlang alang li along a district lapen state along sitami chipati dun bomlang non amat taekwondo black belt Samson killing amithang amahang ke thekwek dongmuka wo phongto biarong alongta non ovik mia tuma phan taekwondo ke charlie awar sai kipi ponje aphan amina jongjong pen taekwondo school ingpu ponlo lasi ke charlie dunji ning ke hanga tum anseta me ke charlie dunji aphan to wa ke tho kipi pon dolo bangsong theka bang ke dam tang chiti ni phai cricket homani silong along karbi hemtun kangpu hositami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Meghalaya Chief Minister Conrad K. Sangma Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen Pinangan Manping ke do bangpu abang tia tumathingno taekwondo demonstration ke paklang dun awasai chipalong dunlo lasi alang li artaning kan toxic rapli playing data phita lapuson taekwondo nat tengkam kache jordan along hujumi kipidun akenang soy Tardom Kublai Silong Kublai Meghalaya Matiala Tosidele KAL Chivai Mumbai Selo Gigaman Mumbai Selo Samantan Taekwondo Promote Taekwondo Never Dongmukak pen semting iti Karbianglong live Kivangji ingdeng thongkep raisi ZKYF ke paman jia phan pura pini phuloni ZKYF hin pen center dengkimo pamalong tirika mamai kiseng amai padopon pini ada por phai ke pen ke paman pon bang suk tirika mamai kiseng amai along phuloni KCS amai phu pronason rong phar ke chari pon amai along phuloni KCS kongchun bang jirjar singnar pensi mai ke phalam than pon bangso amai long mai ka chetong dun MLA achor Sabina Teron pi Phuloni MSCN parta EM kangbura kiling bendang lok kyong dong atum chitong dun ti bangso mailong kiwangji ingdeng thongkep raisi ZKYF ki paman ponje phan kupi koson pensi ki padam nangjima
bangso puthak chingki chithan pado pondera phi ingdeng thong ke praisi ZKYF ke paman ponji lake ni plian si paman pon pupusi chirai ponno bangso phi ke paman ponji ani lake priye chiklo ni phain ko raisi pensi pangcheng ponpo lapen anin kan bang ke paman pon veradim center dengki mo pamalong si paman ponpo non ge bangji KYF sertali na mai long ta phuluni KCS tumpenta kachipate dun pen phulunia hawara phan nongnam ke wanji phanta chisik ponji puta chithan pon bangso mai judet pen MLA achor Sabina teron pia hin pen phuluni nimarli football team atuma phan jersey la pen football ke ron asai deng pon pen la bangso zonal committee la bangso rangoja farman bangji tara langso long kedi poni serkali na sengkana phan ke kamisi also se kengkam chijor ponia phan alira cham ki padu ponia phan si tak chisik sedang mesen pen ki pachundia phan selang itum chisik sedang lo la pen itum hin peta central committee hin pen alang sanjay killing pen nili bangse tong dun pen RDP dun pen alang itum kiri karlan pen chenglo mesen ni pen ke pachundia phan na la itum tak influence alang itum sayang deng deng por phuloni pen dirchuna rongpi karbeng long live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke karbiang long pen west karbiang long along setami long pon ikji ini hamaso itu bangso adawai ini kan dia oke itu langkin no ajar adawai bangso rata lang lo pota ikom ini la kasi hera ba new salong thelong lo Amor Jiwan pula bangsa adawai sebelum kan lang tuan pulusi adawai dilong anwan lo la kan ni andung lo itu kan ang tek dalo lang ni katini kesuron la katun palian kombom lo klar dak pen kachini ji aphan troxy phaiwi hini tro pho phaiwi troxy ner kapalong humri ignon kidam tang chitini phai ingkoi rapli anerlo apor malom dilai hithi adum rongmar jong amikar rasong kro disposal plate lapen glass kaselam akor kangpu pon nona kaya bangke ajara hin setami akipra pen ke claim ke dam phenlo lason si radamai hut punon chojunamai punon nona kaya bangke rong sorong boda long setami lothia lo pena bangke han an kachodeng aphaya bangke jum hek khangjanglo bangso puthak matha ponsi kro disposal plate lapen glass kasemar akor kangpua sai deng ponlo 0 Point Baptist Fellowship Pastor in Charge Robinson Ingti arideng kangpu pon bangso kro disposal plate lapen glass kasemar akor kangpua long arna mahirjume hangponlo bangso long dikona tum pen kedang lok ni marli ke ja tumta chetong dun bangso kor kangpu pen ajok dilai lapen hidipia hawar aphan isi joy ke pen awar sai long ponpo hithi kulat anam pen bangso kro disposal plate lapen glass kasemar akor long abangki annam setami jum hek pen long ponji lapen ningke hang a design semar long ji puta kora hempu rason kro pen nang pachini dun disposal plate amisin la bangke nili dak ke matha bangke non apor bangke lu sitame kilong sungtik la sidak la dilai hawa mate hidipia hawa la kaprek adim busitame la kinangji mate hiditum ke piso pangri pen chenglok chujun puji la pen birthday party la pen kaprek la puson party putame du la si la hai phanama thasi nili bang so disposal plate machine wan lo athe non malom ke lo ke long ke sungpi la si labang so machine nili ke wan ke si machine phat rat phan tami apen nili long labang so ador bang ke nili pe kom he dilai pen bijoy rongpi karbeng long live Khati police station ke parlok pini adap malom isi sigjit ang crack pen birta kilong ateng pen SIP Swamdon Swargiari ASI Jewel Gogoi C20 Battalion CRPF Assistant Commandant Ravi Gil atumpen chelangsi rakio hormu kiri tarli basai dengponlong
Bangso sai ki deng hut ASPS Karbianglong John Das APS kapin kharating pen Karagaung PP pen meter grip ho akehelo balijana hawar to warakung plastic bag otpon chot abang puaphan raikom sai hiatum tarlip dunlo Bangso hot plastic bag long pen amatsi rakio hormu longpon lo Bangso kiri tarli bahut ke longpon lake kaddu kave home clicable troxy plastic sabun home pen kit habet kaddu kave grams pharok phora trok ner kebra ke thom tokbor highway ner keb honte meme heroin longpon Bangso long kacher abdun inu da bangpu chingnang ponchek Kachingnang check bank thomatum lake Karimganj district Karimganj police station angtang Jana Kalyan Bazar ward number Sirkep Gharspur arong amekar Karlitang Sokorali asopo Samuel Hak Artanikan Likebra ke thoma phan abangki bag pen heroin kewan ajoksi adimalong penamat map ingnang poncheklo Bangso kachingnang check ahut kit hekdun longbek atum bang hiniatum hakhi dodun Hakhi ke dodun abang puatum lake khatkha TPS sangkang Karagaung amikar Karlitang Narayan Biswakarma asopo Sankar Biswakarma lapen Karlitang Basan Bahadur Thapa asopo Ravi Thapa busi pangthek pon Kineblong check a heroin hithialong kadu gabe kuti phosose anam an doji lapen kedwana sai banki NDPS ek aronating pen lamphoi pabon pon losi thanpon Bokajan benanan terang Karbinglong live Pini prime time birtag lapuan si kang ton poniglo kardom